arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizinle çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün sizinle çok güzel bir şey aldım. Onu size göstereceğim. Bu arada okulların açılmasına son bir gün kaldı. Yarın pazar. Ondan sonra pazartesi arkadaşlarımla gideceğim, yani okul var. Neyse. Size hemen ürünü tanıtayım. Ürün çok güzel bir şey arkadaşlar, böyle. Yabancı ülkeden getirdim zaten. Yani böyle sigara içmeyi engellemek için yapılmış bu ürün. Biliyorum, yaz tatili boyunca hiç video atmadım. Çünkü yani o benim tatilimdi. Artık atacağım inşallah. Atabilirsem. Evet, ürünümüze geçelim arkadaşlar. İşte ürünümüz burada. Gördüğünüz gibi. Ürünümüz böyle bir şey. Güzel bir ürün, bakın. Böyle bir şey. Böyle çört yazıyor arkalarında da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir ürün. Sigaralar var şurada. Neyse, hemen bu ürünü açmaya geçelim. Harca dalacağım bu ürünü arkadaşlar. Kalemle. Burada bant var. Arkadan açayım. Böyle arka tarafı. Yok. Ha, buraya. Bunu koyalım. Aha, ürüne geldik. Buna kartım çıktı. Öksürdü arkadaşlar. Öksürüyor. Arkadaşlar çok değişik bir şey, gördüğünüz gibi. Böyle şurada 2 tane gözleri var. Ona gelince öksürüyor. Yani mesela bu sigara koydunuz. Bir dakika. Gördüğünüz gibi çekerken de bakın. Bazen algılamıyor. Gördünüz, sigara tam sigaralık yapmışlar yani. Sigara sığabileceği genişlikte sanırım. Sigara sığabileceği genişlikte olduğu için hani güzel bir şey umarım. Yani bu sigarayı önlemek için, yani sigarayı bırakmanızı sağlamak içinmiş bu arkadaşlar. Gördüğünüz böbrek değil lan onlar. İşte ciğerlerimiz, akciğer ve yok ciğer, akciğerlerimiz. Cidden insanın küçücük bir şey lan, şu kadar bir şey bakın. Öksürdü. O kadar bir şey. Şimdi hemen ön kameraya geçip geliyorum arkadaşlar. Kendini bekleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani böyle bir şey. Alıyorsun böyle koyunca, yapamadım. Bazen ahmet diyor, bu tarafa koyunca da öksürüyor. Burada da öksürdü. Arkadaşlar bu sıralı herhalde de ben yani çok etkilendim. Siz de yani sigarayı bir an önce bırakın. İçen biriyseniz sigarayı lütfen bırakın. Yani kendinize yarar. Büyükseniz çocuğunuza yarar. Ailenize yarar diyorum. Yazık yani. Kendinize, ciğerlerinize yazık. Sigarayı bırakın arkadaşlar. Evet. Yani böyle bir şey. Ben yani çok böyle sigara tiryakisi alırsa bunu bırakabilir belki. Ama ben tek bir şeyini beğenmedim. Şurası var ya, plastik. Kendi tamamen plastik arkadaşlar, böylece. Buraya sigarayı koydunuz. Külünü damlattın. Bu nasıl yanmasın arkadaşlar? İpince bir plastik. Kalınlığı şu kadar. Kalınlığı şu kadar. Tırnaktan ince de öksürmeye bakışmışlardı arkadaşlar. Herhalde, ne bileyim. Bakın gözleri burada. Lan odaklamıyor lan. Ben bir
bir şey mi oldu? Dur. Sildim arkadaşlar. Hadi odakla. Yapabilirsin. Lan arkadaş neyden ya? Hadi yapabilirsin böyle. Lan arkadaşım odaklasana la. Odakladı. Bakın onun gibi şu. Aha bak bunun gibi bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kusura bakmayın videoyu. Böyle şey izlediniz. Dik izlediniz yarı kalan kısımda. Ha böyle bir şeyler var arkadaşlar. Böyle tel gibi bir şey var. Gördüğünüz gibi böbrek şeklinde adamlar düşünüp sigarayı bırakması için yapmışlar. Bunu da yabancı bir siteden değil yani ülkeden getirttirdim. Siteden aldım. Ben beğendim arkadaşlar. Sizin de yani sigarayı bırakmanızı şiddetle yani kınıyorum içenleri. Bırakın arkadaşlar. Bakın smoker yazıyor. Yazıyı da alın. Çevirsin. Neden böyle oluyor? Yazı this is under waterlock bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Çeviren çevirsin. En sonunda ışığın vurduğu yerde grid yazıyor. Fun bit falan yazıyor. Çeviren çevirsin arkadaşlar. İşte bu satıyor. Adı ne? Cool. Türk milleti. Değil de ben bunu Türk milleti biliyorum. Neyse arkadaşlar. Size iyi bakın. Bu videoda like atarsanız beni sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Yani bu seri yani böyle getirdiğim şeyleri beğendiyseniz bu videoya like atın. Gördüğünüz gibi adam öksürecek. Oh no. Yani bu videoya like atarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Like atın, abone olun. Hoşçakalın. Bye bye.